So pini avideo along abangke lighting masapso ake-er chet nang na, athema ne lighting abang heno dak. So pini avideo abang sitame itum patumi avideo ason thakthak, pini sitame reels avideo si kelang dam nangpo. Athema ilitum kadokave sitame chinilo, non apirthe ke itum reels abangke chethangpiklo nahok ta. Reels pu ahormu abangke kabonai ne atum avelo. Lasi reels pu ahormu abang selamledet pulo tangte aphusi keso thuji bonpo anlo. Reels kaselam abang chethang thupik amat kethur pen mate thurphut pen sitame reels semar phet nangji puke pupe bo. Lasi so-arlo aphan ke hem atum ta ingthurder chet titi. Mo hem chethek am longle pupu. Jo, laso pen po alom theben titi. I'm just joking. Det sala writer. Pipilo nephan aphan ningje toy rar ke. La writer aphan lar nangpo jo. Lam aphan ningje thap ong la. Choklo to. Pini abangke pupa chok de na. Nangtum kimi mi kimi mi pa reels kan longlo. ये है 1 lakh subscriber वाला Karbi vlogger. Alang abangke kimi mi kimi mi pu alangsi kekandun. Birikman Production along Ajoy Bodegan kaningje arjudun longledet ma. खुद को कार्बी ब्लॉगर बोल रहा है, लेकिन हरकतें निब्बा जैसी। Ha, lason nangji, athe nangke inut vlog kaselam amonit pinak ke. Lapuson a-reels nangli ke-upload nangpu. Wow, very nice shirt. Oche, neta shirt avepin me yok. Pakni pakthom pen a-shirt si video along pajuidetlo. Lasi neta lason a-reels selampo, shirt arnivang ra larvoi along pung parke. Chilakledet bunte jo. Chobai le la. Chobai re. So lasi pini a-reels abangke lapu-ansi kejut ponlo. Non abangke itum photo anatthu damthulo na. Kechengsi a-photo abangke 2 minute vedang labangso photo kachepost. Laso post along abangke toke Teron atum avedetlo ma. Ne malonte. Adunthu a-photo abangke isi a-YouTube a-video a-thumbnail. Halabangso a-thumbnail along ketok abangke sodak abirta. Ketok abangke thangta kechokche avelo he, hot news pulo. English alam pen pulo pulote. Bonsitame halabangso a-news abangke hot news abangke kalidetsi hard news abang pinaklo. Athe halabangso a-thumbnail ketok ahut sodak abirta pu ketok abangsi joike chonalo. Hala gari kachingkoivek ke photo abangke kesosi kon-an ponelo. Lasi lake hot news kalilo, hard news pinaklo. Ingnek he, ingnek he. Ingnek meme me lang ma. Kabor-i ke bor-ipiklo nangtum aphan apangnekji aphan. Sitame nangtum ingnek ne titi ke. Ihut isi apor ahut Christine Teron alun kecheng ahutlo pulo tangte, alang methang isi alun ajirtin along sitame intro chipidun do. It's me, Diphu City Rep Christine Teron pupu. Laso alamthe along inspire dunsi Facebook along ta penang an amonit atum abangke amen chelpidundunlo. Jongsi ne pulo tangte, "It's me, Short Guru" pu lapuson son hedi amen chibidundun atum dolo. Dekho. Ladak abangke "It's me" pupedetsi "It me Timung" pudun ronglo. Chokche abangke chechinipo tahai mene, sitame bitangdetlo apot cheklo jonni plengple tik ke chelarno dak puke. Laso isek abang itum ingnek ilongloklo ke. "It's me, Diphu City Rep Christine Teron" pu alam ining chevanglet amat ne sitame Christine Teron a-Facebook page along an juidam rai. Halabangso a-Facebook a-page along abang ne thekdam longlo, nonke Christine Teron ta blue tick long-etlo Facebook along. Amat langthu pamelo, a-blue tick abang banthupiklo. Athema a-blue tick abang kelong archidingpiklo bon. Lasi lapu-an ake banlo. Lapen pachingbarthu pamelo pulo tangte, Tuliram kelong a-blue tick pen Christine Teron kelong a-blue tick abang belek chet. Labang original chet bon, Christine Teron a-blue tick abang. Jongsi akenangsot do pulo tangte la Christine Teron ason a-blue tick abangke itum ta chebonai thek. Sitame CEM ason a-blue tick abangke kelong sungkru. तो आज हमारे साथ हमारे वीडियो में एक और इंग्लैंगपी है। Halabangso Inglengpi ke akursi Inglengpi chot. A-dress abangke konat nat ne ho, langtha jo. Lapuson a-Inglengpi sitame Karbi Anglong along do. Lapuson a-Inglengpi dokok ajoinesi Karbi a-dress abangke paviranglo. Labangso alam abangke rong kejui chepenang pesai peso atum along ta ningjeje bon. Mo ke komatne abangke itum akur aphan nangpudun thapret puna hodei. Itum Karbi along ke, mate Karbi atum akur along ke pi kepejudamlo pulo tangte arloso atum alongsi kepejudam. Lasonsi Teronpi, Timungpi, Ingtipi, ye lapuson pi kejutlo pulo tangte halatum ke arloso lo. Lasi bangso arloso abangke ahoklo pulo. Amen ke Jayanta, akur ke Rongpi lo. Lasi Rongpi, Pi kejutlo pulo tangte arloso lo. Lasi a-profile picture amat sitame arloso lo. Lasi amen le Jayanta sitame akur Rongpi lo apot, anpar abangke a-profile picture langdetnon. Pini video abangke panseng tongpon iklo, dome thame kardom, kurvangthu.